uno mu mzinda wa Mzuzu. Tsiku la lero tili ndi Atupele Luwesha yemwe akuchokera muno mu mzinda wa Mzuzu, koma kuti timve zambiri za Atupele. Atupele tikulandire. Zikomo kwambiri. Atupele watipeza program ya Reach Out and Touch tsiku la lero. Choyambirira anthu akufuna kudziwa kuti Atupele ukuchokera dera liti? Okay, amene mwafotokozera mozoti ndikuchokera ku Mzuzu kuno ndi choncho ndithu. Ineyo Atupele Luwesha kumudzi kwathu ndi Ukalonga, koma makolo anga atachoka ku Kalongako anasamukira muno mzinda wa Mzuzu chakunkolongoko, ndikuti ndimakhala ku Nkolongo konko. Tsiku la lero watipeza program imene ya Reach Out and Touch, chimene chakupangitsa kuti ubwere kuno ku MBC program ya Reach Out and Touch ndi chani? Okay, munthu ne ndizokuti ndakhala ndikuphunzira school kuyambira primary, kumene ndinkaphunzira pa Ikwendeni School of the Blind. Nditachoka pamenepo ndinapita pa Mzuzu Government Secondary School, kumene ndinayemba mayeso a Form 4 2023. Ndayemba mayeso napeza napeza 28 points. Nde mene ndinakhozeramo kutenga mavuto za chuma sindinabwereze. Nde kuunguza maskulu momo ndachitika mwayi ndapanga apply ku school ya Catholic University kumene ananditenga kuti ndikayambe first semester. Nde kubweraku ndizoti munthune kusoweka thandizo la fees ndi zina zote ifake ndinapanga chisankho yokuti ndibwere kunoko ndizakhale pa program ineyi kuti mwina kupezako thandizo kwa anthu amene angaonere program imeneyi. Watakutenga kupita ku Catholic University, kumene kukaphunzira chani? Education in history. Education in history. Yeah. Iwe masomphenya ako ndifuna uzakhala mphunzitsi wa history. Ndipo kwambiri, ndipo history yeso ndinakhozaso bwino kwambiri chifukwa ndi subject imene ndimayikonda, komanso ukamayiwerenga imangokhala ngati kuti ndi film basi. Nde ndi chidwi changa choti mmene ineyo ndina experience imene ndinayitenga pa secondary level, ndi chidwi changa choti so ndifuna ndikagayire ana amene ndingakaphunzisenso ku secondary. History chimene chimakusangalatsa kwani ni nkhani yake iti mu history muchitima werenga nkhani zosiyana zambiri za china Adolf Hitler? Okay, alino kuti kumbuyo kuti nkava zoti kunali first world war, second world war, nkhani zonsezo zikutiphunzitsa kuti kodi kalekalero maiko ankapanga bwanji, komanso nkhondo kuti ifike pachiyinde zinali motani, komanso kuti nkhondo kuti ithe inatha bwanji. Ndezonsezo munthu ukamawerenga isitaye kuti basi zimatiphunzitsa kuti so kusogolokoso mbadwa wakusogoloso uzakhalenso kudziwa zoti kumbuyoku kunali nkhondo, koma inazafikapo nthawi ina yake nkhondo inazatani inazatha. Yeah. Chabwino, nde mwabwera program ya tsiku la lero mukufuna kupempha thandizo kuti akuthandizeni kumene ku Catholic University mwatereti? Ndithu. So ndi ndalama zochuluka bwanji? Okay, Catholic University fees per semester ndi 600, accommodation fee per semester ndi 180. Nde kuliso baja upkeep chani munthu be zimafunika ngati mwana wa school. Zonse mukaziphatikiza zikwana ndalama zingati? Zonse tikaziphatikiza inabwera 810 cause anali maposo zokuti pali medical fee, pali IT ndi student union, yonse kuyiphatikiza ndi 810. 810,000 ndimene ukufuna iwe apa? Yeah. 810,000 kwacha imeneyi ndi pa mwezi, pa wiki, pa chaka, pa zaka ziwiri? Tatifotokozere bwinobwino. Okay. Imene imapanga cover part ndi part? Okay, 810 imeneyi ndekuti semester yonse makhala kuti wathana nazo basi. Yeah, ndekuti semester inayo 810 is asindikhupa chon ndekuti tamabwera 700 something nanga sibe zakhala kuti yaidita chosakale chani. Yeah, ndekuti taumagunda 780, ndekuti pamenepo ndi fees ndi accommodation. Secondary school wati unali ku Mzuzu Government Secondary School. Amakuthandiza ndani school fees kuti ufike mpaka na form 4 kulemba mpaka na
chita choncho. Okay. Ndili pa secondary ntayamba form 1 agogo aine amene ali alongo agogo anga amene ali alongo agogo anga kubereka bambo anga ndi amene angandithandiza fees kuyamba form 1 kulekeza form 4 ntayangoti kulowa form 4 kuti ndizilemba mayeso a manebu. Unfortunately agogo ajanati siya. Ndekuti izinto zonse zinakangaluza tani zasokonekera pamene popo ndekuchoka nthawi jaso chibale sinakhaso ngati kuti chayambaso kusokonekera. Makolo ali kuti Mayi yanga ndakhala ndikukula ndi mayi yanga bambo anga anachokapo kalekale ndithu anangoti ayi munthu ndifuna ndikasake business ndanangoti upezani ndi nthawi imeneyo tinkalumikizana ndi ku primary tafika form 1 namba imeneyo ana sitina khayeso nayo nde beta khatu kula ndi mayi kukhala mpaka chaka chatha pamene sanangoti ndikubwera ndikutani ndikapange business kumuzi tizilumikizana ndi amene anachokera chaka chatha mpaka pano sanabwerebe koma amangoti ndikubwera ndikuti kukhala timangokhala ndi agogo poti so pakhomopo wankulu ndine ndekuti ndimakhala ndi ma sisters. Yeah. Apa bambo anangoti ndikubwera kenaka foni inasiya simapezeka. Zadusa zaka zingati chisowereni bambo? I think it's there more than 6 ngasi ndulakwisa. Zaka 6 zapitazo. Bambo anangosowa foni inangosowa. Basi osamapezeka mpaka na lero. Sakumbukiranso sichimakhuza so mumtima kuti kulibanja uko. Mmene zikuonekera ndi choncho akanakhazi kuti zikumakhuza bwezibe akumabwereka kapena kumalumikizana kanda chibale awo kumauza kumene ali koma iwo sasakutani sauziwa kufikira nthawiso imene bambo anga akulu kubwera kuchoka kumuzi kuti andikaone adadi amene timakhala nawo ifeyo kuti zikhala banja kuti ife timaona ngati kuti muli limodzi kumudzi kuti sitikudziwa basi makhalidwe ake ndi amenewo. Nde agogo amene mukukhala nawo pakali pano amatani? Iye ndachikulire amangokhala basi. Mukati ndachikulire ndi zaka zingati? Close to 79. 79 years. Tingoti close to 80 years. Sagwira ntchito iliyonse. Ayi amangokhala ndekuti amangoyesa kulima pakhomo pompaja kamunda kamene tinako mangolima basi kuti samachite kusowa kuti sima chani. Yeah. Apa ikufunikira ndrama yokwana 810,000 kuti iwe upitile kumene ku Catholic University. Tanduuze kuti kodi mwina iweyo ngati mtsikana amenenso uli ndi vuto la ulumali wakusaona umakumana ndi mavuto a mtundu wanji pa umoyo wako kuti uchoke primary kuzafika lero lino tukamba zoti ukuyang'anano ku university kumene? Okay, ngati mmene mwanenelamo kuti ndi vuto la maso kwambiri kumakhala kuyang'anirana pasi komanso kusowaka kwa thandizo makamaka zofunikira pamoyo kuti ugule munthu oti ukudalira kholo limodzi komanso kholo siodalirika kuchoka pakhomo chani umakhala nokha zimakhabe zovuta kuti munthu ndingatani kunkhani yoyang'anirana kunkhani yokuti munthu ukuyang'anira pasi ngati uli ndi ulumali amangokuti ngati kuti sungakwanise basi kwa iweyo basi ndekuti ikoza kusintha zinthu voti yanga likudziwitsa anthu onse kuti litsegula tikukonzekera chisankho chathu chimene chikubwera pa 16 September 2025 koma ndisanakambe za kusintha kwa malo oponyera voti mundilole kwa mphindi yochepa kuti ndifotokozepo ziwiri zitatu zokhudza chiwerengero cha olembetsa mkaundula wa voti. Amayi ndi abambo mundilole m'malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission kuti ndithokoze aliyense mwa anthu kapena nzika zokwanira 7,200,905 amene analembetsa mkaundula wa voti.
ntchito yolembetsa mayina mkaundula wa voti inakhala yopambana chifukwa cha anthu amenewa amene anapanga chiganizo ndi kusankha kuti afike ndi kukalembetsa mayina awo mkalembera wa voti mu nthawi yake pamene tikukonzekera chisankho chathu. Komanso ndimafuna ndifotokozere kuti pali anthu ena okwanira 14,173 amene analembetsa kuposa kamodzi mkaundula wathu, ndipo nambala imeneyi sinaphatikizidwe ku chiwerengero cha kalembera wa voti chimene ndafotokozerera. Tsopano tikambe za kusintha kwa malo akalembera wa voti. Amayi ndi abambo, lero bungwe la Malawi Electoral Commission likufuna kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti lakonza ndondomeko yotsegula masenta kuti anthu amene anasamuka